joint pain at arthritis, mag-Artresin. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo. Mga tugang, good morning! 6 days before Christmas. Merry Christmas po! Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisapit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan yung mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Yan, maligayang Pasko po saan man kamo sa mundo mga kapag Pilipino. Ako pa sa lingkod, Mardela Deng iba salit sa Naverotian. Technical side, kasabay po niya ito dyan si Ronald Baldo. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department po niya pong IT. Newsroom, Jenny Matthew Valerana saka si MJ Jeresco. Sa luwa sa Mega Force Patrol. Yaon po dyan si Chief of Reporters Jimmy Nazarita sa 3rd District. Joshua James Vino sa Daraga area. Karen Alas sa City Hall. Partner Alar Mario dyan po sa Kapitolyo Provincial. As in si Pading Jomar Bien sa 1st District. Doon man si Henry de Boy Mata sa Mobile. Nasa muyang mata ng DCGB sa kalsada. Kami po ka boss, minasaludar mga kabayan, minapapansarang bagwang morning. And happy birthday sa mga birthday celebrators po ngunyan. Happy birthday kay Municipal Administrator Mike Bansale kan Santo Domingo LGU. Sirigman sa mga nakapasar sa X-ray Technologies exam at saka sa RadTech. Congratulations po sa Indoga boss. And siyempre sa mga nag-anniversary sa ngunyan, happy birthday, happy anniversary. Sa mga pigkakasal, have best wishes po. Sa mga bisita, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Ayan po tabi adi. So, duman sa mga kababayan po niya to, salamat naging low pressure area na lang, mga tugang si Kirubin. And sabi kang Pag-asa, daing piglalauman na bagyo o tropical cyclone, mga tugang at least next week. Ayan. Pero, ayan, may pero may kulatilya na mauran because of the shear line. Ha? Kaya, huwag tayong kampante Ang urang patingon yan, suminabigla sa nabagalal na talagang dagunas. Ha? Kaya sa mga motorista magpasigurong raincoat, magdarampayong sa mga kababaihan, and then pasiguro pirmi, mga aki, di magparapaururan ta depisil po ngunyan ang mga ilang na sabi nga ni kayan darakan taglipot, asin kan uran. So magpasiguro po tabi. And siyempre, duman po sa mga kababayan nagkakaigwanan ng pagbakal kan mga panganda. May mga na problema ng ibang mga kababayan na
dahil na nakabakaldakan sa indang tigahanap. Ha? Because of what happened, mga tugang, duman po sa Lupi, sa Camarines Sur, may road slip na nangyari sa one-lane portion because of continuous rains. Mga tugang ka ng kaaging mga aldaw. Pagkatapos, itong road blocking na mag-ibong na tinampok sa Ragay. Nasabi baga kang kauron ta kasudma, so pamayokan HPG sa Kamsur, si Police Captain Francisco Sales, na pigsabihan mi na ngaya kutaan na dapat sarong lane sa nanguna, pagkatapos kan saro, so saro naman. Sinarabay ngaya, dahil garo ngayon din na intindihan na magkakaigoning influx, kan mga, ayan, ano yan, mga bikulo, dahil holiday season. So yun man ang ganso nangyari, mga tugang. So ang sabi, latest, mga tugang, pinapundo ang road blocking na patrabaho. Road reblocking na patrabaho, pinapundo. And then, pigtrabaho, mga tugang, so road slip. So nag-scour, o kumbaga nag-cave in na parte kan tinampo, duman sa Lupi, sa Camarines Sur, pinagkaganing sheet pile, steel sheet, pagkatapos pigpanuan, kidaga. Yan. May earth diking na pigibo, mga tugang, earth filling, sabi nila, duman po sa nasabit pong lugar. Okay? O, kaya po, lauma na ang pagka-delay, mga tugang kan sa indo pong mga, ano yan, mga deliveries. Lauman na po ang pagka-atraso kan mga padara. Igwa na nga ning mga freight service na nagsasayuma na magdaraning, mag-ako kan padara ng mga, ito pong mga perishable goods. So mga malalapaon baga madali. Tabaka madiskwido, mga tugang duman sa Kaya ang team sungon niyang kan mga naghahalat. Some days she's an eagle flying high, reaching for heights unforeseen, trying to cope with the body of a woman and the mind of a child she'd left behind, the child she'd always been. She's a lady, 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 lady. Yeah, delay tapi ang all shipments subject to delay. Yan ang team song nila. She's a lady, lady, lady. Delayed, mga tuga, mga padaranin daw. Asan yan mga pigalat nindong mag-arabot at saka sa mga may dudurumanon, delayed ang biyahe. Eyo, okay, no. Dagdagan na pa mga istorya, halipot lang iribanan ta. Takunyan po ngunyan, Webes, pag Webes, pag alas 11, papasok po ang mga pagkaibigan natin from DNR, Regional Office number 5, para po sa programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Yo. Daud lang. Bound up on report, mga tugang kan mga pagribatan, nasa linya si Joshua James Bino. Ang lalaking pasiguro pirmi. Joshua, please come in. Yes, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga para-tabay. Ano nga po niyan digdi sa Campo Sininola. Kung sa tabi, Sir Mar, si Regional Director, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, iyo na kumbaga nagsireberman kan sa iyang ika-365 inot na taon bilang Regional Director digdi sa Bicol Region tabi, Sir Mar. And katakod kay ni pinaginaguraran man, so blessing kay ning Sandigan Park digdi sa laog ka na Campo Sininola. Dahil na mainitan, dahil na maornan sa mga bisita, lalong-lalo na itong mga nagpaparticipate para sa banal na misa kan Santo Niño Chapel digdi sa laog kan kampo. Agaran tanang mensahe tabi, Sir Mar, si Director Dizon sa inot niyang taon as Regional Director kan Bicol. Kumusta man po, Sir RD? Na peace and order digdi po sa Bicol Region. Si Sir Mar de la Cruz po, kan DCGB. Hello, sir. Good morning. Po. Yes po. Good morning. Congratulations po, Tabi, for staying with us for the past 1 year. Thank you. So, ano ho masuri ang... po talaga po, Sir Mar. Masuri po tan mahal na Diyos. Sobra 30 anyos ako sa serbisyo. Ngunyan lang ako na-assign sa
Bicol, primerong assignment ko sa Bicol, Tabi. Yes po, okay. And magayon mo ang mga programang pinagpautob po nito Tabi RD, ano? Diling-hiling ang kampubliko and it shows also sa mga nangyayaring performance po Tabi kan mga tauhan nito. Iyo po sir, dahil na po talaga madaog ka na leadership by example. Yan na pag leader siya na dapat na inot dahil siya so sige sa nantaram dahil man pigigibo. We walk the talk and we mean what we say and we say what we mean po, Sir Mark. Yan yung mga naukudan ta ito kan ROTC, ano? Good qualities of a Opo, leader. Yan, good qualities Opo, of a sir. leader, set as an example. Yan. Opo, sir. Aba. Opo, sir. Sir, ano ho ang mensahe ta sa mga kababayan tangon niya na kapaskuhan ay ano na nasa heightened alert po Tabi ang kapulisan? Po, salamat po Sir Mark sa pagkakataon na tinamo sa muya sa paagikan sa imong programa sa DCGB na makapangapudan sa tuyang mga kababayan digdi sa Bicol. Inot po ang sa tuyang selebrasyon ngunyan ang kahulugan po ka na Pasko ay song simplicity, pagbibigayan at pagmamahalan po sa ating kapwa. So ang pighagat na po sa tuyang mga kapwa Bicolano na maging pa sila, magpapasalamat kita sa gabos na mga biyaya tang natanggap. As in kapag kita po nasa luwas kan sa tuyang mga harong, so siguridad po kan sa tuyang sa diri, siguridad kan sa tuyang mga gamit, iyo po ang permitang hilingon ta pag nasa luwas po kita dahil ta sigurado na paligid ta. So may inot digdi sir, so sa tuyang preparasyon sa pag maigwa ki traffic, medyo halabaan lang po kidit ang pasensya at talagang dakol na po ang dakolnaan sa tuyang mga bihikulo sa kalsada. Kaya pag rush hour nagkakaigwan ng traffic. Tapos hindi man po sa mga mall sir, mag-ingat po kita kasi ang mga nyaon dyan data bisto pag mga nasa pampublikong lugar kita. So sa tuyang mga gamit, i-secure ta po. Pati so sa tuyang mga lunadan, iparada ta po duman sa medyo secure na lugar ta. Nagkakaigwa po kay insidente na basag kotse, mga talisi. Ito po ang ingatan ta na dapat maging aware sa tuyang publiko. As in, naglaga na po ngunyan na Sir Marso, mga iba-ibang scam, may online, may mga kuandig di sir, mga mahamis baga magtaram sa nakakaistorya ta, mag-ingat po lalo na pag may inaaraman sa kwarta. Maski nga ni po amigo tang close na amigo ta po. Tapos biglang tiwala na kita sa transaksyon ta. Di po muna kita magbutas kay kwarta na may kantidad or halanggawang kantidad ta tibad nahack na pala so account niya, tiwala pa manggaray kita sa pagtao sa iya. Maniguro po, tapag may kantidad na po talaga sir, dapat isigurado na an ma-receive. So talagang kaistorya tata. Ang nangyayari sir, ang alimangon niyan na aldaw, maray pa sa istoryahan ta, kinaagahan, nahack na pala sa account niya, nagagad na siya kay kantidad, nagpadara, ta siyempre tiwala, may mga transaction sila. Ito pala sir, nahack na. Ang pinaka magayon po ka na Sir Mar, apudan niya manggiraray tabi na siguraduhon niya na iso ka-istorya niya sa text, ka-istorya niya sa social media, ito talaga sa sarong tao na ma-receive ka itong sentimos na ipapadara niya. Dakul po cancer ang naitatalatang insidente ngunyan, talagang may mga masasamang loob, mga marautan ugali na nagsasamantala kang pinagalang kaniba po, sir. Yes po. Sir, ang unyang pubagang Pasko, as in pagsabat kang bagong taon, dahil na nahali na may nagagamit po ng paputok, tabi adi, at saka mga pailaw. Ano pa ang tugon ta sa mga publiko? Iyo po, sir. Ini po, sa paagay man po, garare kang programa nindo, the best po talagang prevention kan, padagos tang pag-edukar, pag-informar sa satuyang mga kababayan na dahil nakita kung pwede magamit ka anta. Primeramente sir, magayong paghilingon pa nga pag mga fireworks na lang ang hihiling ta sir sa mga kada munisipyo, kada probinsya, kada digdi sa region, may mga fireworks display kita na pigi-sponsor kan iba-ibang opisina po sir. Kaya ining mga pinagbabawal, apisar sa mahal, nakadistroso pa ini tibad so aki ninda, so pamilya ninda ang ma-aksidente. Padagos po kitang ma-informar sa indakan, padagos ta pong ipiprebihirar na dahil na ninda pagtangkilikon, daisin na magbakal sa illegal na tindahan sa duman po nagkakaigwa ki aksidente at duman po nagkakaigwa ki penalidad sa bawal po talaga yan sa pag-abot ka na arugan na panahon sir. Ayan, Brigadier General Andre Dizon sir, maraming salamat and Merry Christmas. Salamat sir Mar, Merry Christmas sa DCGB family po. Ayun, okay. Alright, Yeah. Sir Mar.
Ayan na. Pasadaan ko lang madali ining Sandigan Park. Nasa location kini sir, sa atubangan kan chapel and atubangan man kan regional office, kan office of civil defense. So, sa mga simba, pag panood ng simbahan, pwede digdita may TV, buda may sound system. So, Yeah. yung sabi sir, pandagdag istorya with RD Dizon, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua, and Brigadier General Andre Dizon, mga tugang suya pong Regional Director ng PNP, para po sa tuya pong pagpanay mga pong pag-aaga. Sendo ba boss? Thank you very much for giving me company. God bless the Philippines. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Grex Lagman.